A la pro. Esta es la super fogata. Negro, seca y pasa. Niquillo. Guarda. ¿Qué crees? El marrón. El mejor de todo. Mati. Lea. ¿Cuántas fogatas, boludo? Más madera, ¿sabés con más madera que se prenda acá? La fogata espectacular. Sale al baile, sale el centro, boludo. No, muy piola esta fogata. No hay más madera. Era una pasera sal. Más madera. No, ese era mío. No, no es tirano, no joder. Bola, ¿Vos tenés mejores? Dale, tírame. ¿Viste que un neno hace bolita? Bueno, pero primero porque mientras estaba haciendo. ¡Esa! ¡Jugada! ¡Está bueno, boludo! Toma, firma. Esperá. No, vos dale, yo te quemo la silla, la concha de tu madre. No. Dale. Empieza el ritual y ahí está. Yo te pongo a pelear acá. Dale, Sí, Juanma. Dale, negro, ponte negro. Dale, ¿qué crees? No, vos, bien Cristian, Leo. Negro. Dale, vengo. Vale, vamos. Re puedo, vamos. Vamos a levantarla. Bueno, ahora un baile viejo, una cumbia, una buena cumbia. Abre una cumbia aquí, dale. Dale. Dale, no, vamos un matado que la mierda. Juanma. Cumbia. Cristian. Habla, tenemos Una cumbia, Cristian. Una cumbia, madera. Dale. Bianca. No hay más madera, boludo. Ahora otro. Aprieto para la fogata. ¿Quién salta? Dale, ¿quién salta? Lea, soltá. Lea, soltá. Dale, el cigarro, Franco. Esperá. Dale. Un día que compramos fosforito, Ah. ¿Quién salta? Dale. Tenés que salto. ¡Guarda la mierda! Dale, bobo. ¿Quién pone la cabeza ahí? Toma, va el pase largo.